Ҫын пурнӑҫӗн ытларах пайӗ ҫул ҫинче иртет. Ҫавна май ҫул этем ӗмӗрне татма пултаракан хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Юпа уйӑхӗнче ҫеҫ республикӑри ҫулсем ҫинче 818 инкек пулнӑ. Вӗсенче 1040 ҫын аманнӑ, 94-шӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Халӑха синкерлӗ лару-тӑру йӗркеленесрен асӑрхаттарас тӗллевпе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн ӗҫченӗсем тӑтӑшах рейдсем ирттереҫҫӗ. Кӗркунне ҫул ҫинчи инкексен йышӗ ӳсет. Ҫакна кун кӗскелнипе, ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫынсем тимлӗхе ҫухатни, яланах васкани, ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене асӑрхаманни инкексен тӗп сӑлтавӗ пулса тӑрать. Юпа уйӑхӗнче ҫеҫ Шупашкарта ҫуран ҫӳрекенсемпе ҫыхӑннӑ 11 инкек пулнине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенче тӑватӑ ҫын вилнӗ. Пирӗн нерегулируемый тата регулируемый ҫул каҫмалли ятарлӑ вырӑнсенче кӑна каҫмалла ӗнтӗ. Каҫнӑ чухне ӗнтӗ яланах тимлӗ те асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫул урлӑ каҫиччен машинсем чарӑннине ӗнтӗ пӑхса тӑрса ӗнтӗ ҫав машинсем чарӑннӑ хыҫҫӑн кӑна каҫмалла ҫула. Ҫул урлӑ каҫмалли вырӑн пур пулсан та хӑшӗ-пӗрин вӑхӑта сая ярса унтан утас килмест иккен. Ҫакнашкал тӗслӗхсене Шупашкарти ҫырла тӑкӑрлӑкӗ ҫывӑхӗнче те час-часах курма пулать. Хӑвӑрт чупса иртетӗп текен шухӑшлисене ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн ӗҫченӗсем рейд вӑхӑтӗнче те асӑрхарӗҫ. Вӗсем кашнийӗнпех калаҫу ирттерчӗҫ, йӗркерен пӑрӑнни вилӗм патне илсе ҫитерме пултарнине аса илтерчӗҫ. Водительсен малти пыракан машинсем ҫын умне пуриччен те хӑйсен дистанцине ик хут, виҫ хут нумайрах тытмалла ӗнтӗ. Ҫул урлӑ ятарлӑ каҫмалли ҫӗре ҫитсессӗн водительсен питӗ тимлӗ пулмалла. Мӗншӗн тесен ку ҫанталӑкран ӗнтӗ вӗсем ҫул ҫине тухакан ҫынсене курмасан та пултараҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ Шупашкарти ҫулсем ҫинче 323 инкек пулнӑ. Вӗсенче 11 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ҫул йӑнӑшсене каҫармасть. Ҫакна кашнин асра тытмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Игорь Зверев.